Performa mesin. Denza D9 adalah MPV premium hasil kolaborasi antara BYD dan Mercedes-Benz yang hadir dengan dua varian utama, versi plug-in hybrid dan versi full electric. Keduanya menawarkan karakter performa yang berbeda, namun tetap fokus pada kenyamanan, efisiensi, dan kemewahan dalam berkendara. Denza D9 PHEV mampu berakselerasi dari 0 hingga 100 km per jam dalam waktu sekitar 7,9 detik untuk varian tertinggi. Angka yang sangat kompetitif di segmen MPV mewah. Yang membuatnya menarik adalah bagaimana performa ini tetap halus dan tenang tanpa hentakan kasar berkat transisi otomatis antara tenaga bensin dan listrik.